sangwanan na ket ngumaringguran ko na na ay day karayan aglangoy-langoy da ikin-ikin ida pay papapunda di among ka tsak ida nakita Sus Maria Josep ni Papa ket bakla tuwang na ating nakita saan natayag ken may sa apanda jay natayag at iduk sangwanan na ket ngumaringguran ko na na ay jay karayan aglangoy-langoy da ikin-ikin ida pay papatunda di among da tsak ida nakita Sus Maria Josep ni Papa ket bakla oh my Papa apay akas taga naklakit din saan ka bakla oh my Papa kasan hupay ita inintuwa nagmatsok ken nagwapo ka sayang-sayang papatagwa ko kabara ko met iti kayat mo sayang-sayang day tuy ayat ko agpadata ababaet panagpuspuso oh my Papa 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 wala ating nakita may saan natayag ken may sa apandag jay natayag at iduk sangwanan na ket ngumaringguran ko na na jay karayan aglangoy-langoy da ikin-ikin ida pay papatunda di ammo da tsak ida nakita Sus Maria Josep ni Papa ket bakla oh my Papa apay akas taga naklagit din saan ka bakla oh my Papa kasan hupay ita inintuwa nagmatsok ken nagwapo ka sayang-sayang papatagwa ko tabara ko met iti kayat mo sayang-sayang day tuy ayat ko agpadata ababaet panagpuspuso oh my Papa apay akas taga naklakit din saan ka bakla oh my Papa kasan hupay ita inintuwa nagmatsok ken nagwapo ka sayang-sayang papatagwa ko tabara ko met iti kayat mo sayang-sayang day tuy ayat ko agpadata ababaet panagpuspuso agpadata ababaet panagpuspuso umay kan abalayan ipapas kati ang salan danggayan ta panagsala dagiti anak ta kararagsakan aldaw anay sangsangayan dua a puso indan agmaymaysan abalayan abalayan di kantukad maumuma mangbagbaga kadagiti anak ta agpaay naranyag amasakbayan da dagiti anak ta isudat dinamnamang naragsaken natalna nabungbunga a pamilya
abalayan, ipapastati ang salan. Tanggayan ta, panagsala, dagitian na ta. Kararagsakan, aldaw anay sangsangayan. Dua a puso indan agmay maysa. Abalayan, abalayan, di kang tukad maumang. Mangbagbaga kadagiti anak ta, agpaay naranyag ang masakbayan da. Dagiti anak ta, isa dati namnama, naragsaken na tanda, nabungbunga ang pamilya. Dagiti anak ta, isa dati namnama, naragsaken na tanda, nabumbunga ang pamilya. Abalayan, abalayan. Nagimastoy arroz kaldong korason, bibitek nga ibusen sa nga malukong. Aglalo no tay napudot, imasnat kasla kumudot, maguyugoy to'y puso. Siputi di maramanak o korason, iti amin nga oras sa pulekon. Rabi iman wen no aldaw, panagtutudo wen no kalgaw, itirik di mapukaw. Ti agpaiso korason ket ipud no kuman, no malagip kat rabi ikaw kawilak jay pungan, ket noy nakmaikutan. Day tapuso ken tarik nam, ti arroz kaldom anak nanam, kanayon ko ang maramanan. Uray sangap langganan, ngem tinakaladladingit korason, at damiten nangikot iti pusom. Itilikod ti karinderyam, nakita kay ana minsan ngagkakaiddan. Piman gasat to'y ayat ko korason, pati kang kanek nga arroz kaldot na ipakbon. Kasmet gasat to'y ayat ko, tarigagay day to'y puso, amang ikot sa pintas mo. Ti agpaiso korason ket ipud no kuman, no malagip kat rabi ikaw kawilak jay pungan, ket no inak maikutan. Day tapuso ken tarik nam, ti arroz kaldom anak nanam, kanayon ko aramanan. Uray sangap langganan, gasot to'y ayat ko korason, pati kang kanek nga arroz kaldot na ipakbon. Kasmet gasat to'y ayat ko, tarigagay day to'y puso, amang ikot sa pintas mo. Ti agpaiso korason ket ipud no kuman, no malagip kat rabi ikaw kawilak jay pungan. Naglabas dagiti bulan, jakon maipangpangan, ngem ni gasat na paidam, di pa'y lakit magsatan. Tanob yung alak lakayan,
damo nga inta agkita. Di mo nailimit, naitarik ng kanya, anak paiduman. Bayat nga ina, matmatmatan, tanaa mo arupan. Kas man rumimrimat, dagita matam, ako mitkita kanyak. Imasideka, ket dinamang mo, nuan yati dagan ko. Ket kinunag me, ngayong balikas ken ka, siya kinikul dyan, Guerrero. Andyan naragsak mo, yudi mamuam, nuan yati dagan ko. Ket kinunam kanya, dakon malabdan, dikul dyan, I love you. Pulse kani ayan, ubiyag ko, abaya, siyang baiti, inayat mo. Siguro nga ta, ket putno, abaya, siyang baiti, inayat mo. Ngem dirumbe, nga ginayat ka, tambay saka ahawayana. Ket di may kari ngay kayaten, nakurapay akas kanda. May kantaan ka, inasampit na umbing ayo. Tunggal nota, ken balikas, nagtaod dato'y puso. Kasi napagyaman, tadi na binaybayan, gapuken kaket siyak man mangnegan, iti tangatan. Kantaan ka, wen kastanda, daytoy apamate. Gawate nga ipasnek mo kumati dunghe.
sa miwen dawat ko ilalain bayang makantaan ka naputar ko sonata apang subat kuken ka uong to'y biyag kenang nama tanu awan ka awan ita ket sapay kumatain ka maliw-liwa ag nanayon tu akan kantaan ka nula kita di ka mauma kantaan ka kasmet lati kantak ang musika may sukuun luapay na nagsiningit ka diyak tumalipatan diin pa ay mga ayat uray di kita kinabayan dito'y lagi ko di ka mapunas bayang makantaan ka naputar ko sonata apang subat kuken ka
sama alay langitan na dumunga ama sa dilangit at tuy kami amatipon-tipon agun undoy ta kaasim dawat pi abendisyonal tumunggal may sa kada kami daw mi ipangag mo kadim amat dalusan tipus puso mi kaya't mi ama nga agbalik kami anak o Diyos nga anak ko pagkawanem dagiti masulbi pagbalinem na darisay muspusumi kari kami asumuro iti pagkayata ket agbiag kami anadalus ken natudyo nga agbiag babaen tinagan mo kaya't ni ama nga agbalik kami anak ko Diyos nga anak ko pagkawanem dagiti basulmi pagbalinem na darisay muspusumi kaya't mi ama nga agbalik kami anak ko Diyos nga anak ko pagkawanem nagiti basulmi pagbalinem na darisay muspusumi dawat mi narud dagitoy babaeng ken ni Kristo nga anak ko ayan, may bakin na nagasa tapan nagbibuhay ka natin aming gagayim nga kapsat. Ayan, June 12, 2025. Happy second year anniversary. Ayan, iti araw titi kan kataken kat katawa. Ayan na di ko na Marje. Malaya ka na tao. Kala ni Mr. RJ Lorenzo. Okay. And kada kiti agbibuya pa itatagon daw iti live streaming tayo ni Bagken nagasa tapan nagbibuya kada ti aming sangapada. Aglalo kada kiti simrek iti live streaming tayo. Ayan dati ni bossing Sir Edwin and Sir Ed Agustin. Manibod iti California, USA. Ayan, thank you so much bossing. And of course, ni Ma'am Suzette Tolanga, ni Ma'am Charlotte Ginto, Manibuliti, Roma, Italy. Happy watching, Ma'am Charlotte. Agad katap no. Ay, bak malagkita doon pa yung kakatuwa iti live streaming. Okay.
Iti yung amo kang pelaeng before dito nga proceed ka digiti da duwa pa yung simbrek iti live streaming tayo. Aha. At ito yung talo nga admins iti ROTV kan kanta ken kat katawa. Ayan makita yung tatago daw yung guys. Digiti lapsat dan. Okay. Iti mo na iyawag ko yung tatago daw ay ket iti kaubingan. Kasaseksian. Nonchalant. Nonchalant sa personal ngem. Tariwit-wit iti live streaming. Ayan, ayabak nga rin ito gundaway ni Joem Tea Taberna Hermano. Okay, makatayin balason ko. Okay, alam ko mablaw ka nga rin doon na Joem, admin Joem. Hello everyone, naimbag nga bigate ay naimbag nga aldaw tay amin. Sapay kumata makisali kayo iti paayayam mi. Halamot itutok. Iya sinig mo ka no, basit na mic mo. Tapos ingangang basit. Ala, ituloy mo nga rin. Ala, tuloy. Awanan eh, baga na kanon. Okay, diti mega dua nga admin iti ROTV kan kantakin kat katawa. Dagiti ka na yung nagbagtit iti social media. Ayan. Nagititil-tila da po Brian da jak amono si Bibiak dapat iti kararawa daw no ana. Okay. Iti umuna. Netiket iti permi nga kanay nga gibit-ibit. Ayan, ni Cristel Joy Andres Pascual. Okay lang, kumablaw ka nga rin, Cristel. Hello everyone! Happy second anniversary AKK. Hello sa lahat ng mga nanonood. Ayan, naimbag naman rin tayo amin. Itatago daw yung gagayem nga kapsat. Kaya bandemet nga ro din, dete dua ti karga, ay may isang karga, ada may isang karga, nagayang ko na kitdi. Ayan, nakakarga. Inata dete naggabot abroad, ngem. Nababaamet nga nagawi din. Okay. Eh di may kadwa nga bansada nga umaya makini anniversary. Di awan absent ini last year ni Joem. Present ni Cristel Joy. And then, dati met din. Dati nakatangtang seat nga admin nga mesa. Okay, ni Crisel Ramos. Mali mo diti, Zarot, Ilocos Norte. Hello everyone. Ada kami man nandito yan nga mang celebrar ti second year anniversary ti AKK. Hope makit sali kayo ti payayam mi guys. Tapno na ana. Oh, ana. Ay, nagbibita si uniforms tayo. Ay. Oh, deta. Ana awanan, awan ni Bagamon. Okay, natiti may sabay nga kadwa tayo. Edi kiti inadapt ko. Adopted son. Mani mo niti ROTV kan kantaken kat katawa. Ayan ay bandem nga roden ni Kuya Gerald Rosqueta Malunaw. Ayan, hello. Ayan, happy second anniversary. Ayan, kickstop. Ayan, kaya Yeah. admins. Oo. Nagpipintas ka ni, dati, kukunakon nga. Kanahin mapugsitan. Ayan. Tadi makal mo, buksit na nga pa, Dan. Isupian eh. Ayan. Ala, kita enjoy talataan. Yes, itataal daw akenjoy kayo guys. Ano digiti pasabog. Nga ipaay ka digiti admins ken kasama din nang nangro na kadigiti sponsors tayo nga nang TTT para second year anniversary ti ROTV kan kantaken kat katawa. Ken kasama din ayabak pay. Ayan, dati kadwa tayo. Iti live streaming. Iti sister company. Iti ROTV kan kantaken kat katawa. Iti All Stars Variety Show 2.0. And iti manager iti All Stars Band ni Mr. RJ Lorenzo. Agad ka tawag na katati t-shirt na kayo at GM kwarto. Alam, pag sukatak na ng madamdama, kat nakagop-gopon eh. Ayatan.
Te mic na. Hello. Hi. Thank you. Ayan, ni mga oras, ni mga malim, ni mga aldaw ka dati amin yung sa pada. Ayan. At di kami manin. Nuno umay mangipaay iti ragragsak na tanga aldaw. Aldaw nga napagasatan kasi 2 years anniversary iti ROTT kan kantaken kat katawa ka Oh, nakagwapo ka tata ha? Man! Itatak, ilan daw gawin man, nagwapo ka. Itatalaang. Oo. Alakat, medyo i-feel ko matbasit lang Ana? Medyo i-feel ko lang matbasit at no. Ngayong araw ng... Kalayaan. Ay! Malaya ka na. Okay. Kanang Roden. Ayan, padaan naman ang damad. Dati may isa nga. Sigurado ko dati may isa't makaumay. Oo. Wey. Kita ka toy? Wey. Ala, sige nga Rod. Ala. Ayan, detalain kasamang Geekstop kita madamdama ipayan na kayo nagkakabindas nga sunata para Yes. ka na kay amin nga sangapada. Oo. Yan. Ayan, kiti viewers tayo. Mano di viewers yan? Nasa 40 plus. Yes. Ala, sige na yun nyo ba? Ngayon na niya pa, idanod siya nga gasod. Ha, dua gasot. Dua gasod ka na, Kendi. Wey. Dua gasod ka na, dua gasod. Wey, ala. Sige. Ano jay? Ana? Ano jay? Agsingit utang. Huwag ka nagsigit utang. Madamdama. Jakpay naka ba? Jakpay naka ano? Ala po, Diyos ko. Jakpay naka ilon J card. Aman? Jakpay naka ilon. Abe, katawa kasi kaka-card ka la. Katawa. Ana, DJ ka di card. Na? Ana ka DJ card ka di. Ipagitam to kanya na madamdama. Tapos amo na pakasaritaan na. Ay, aman. Wen. Ayan, okay. Okay. Rod. Alata nga Roden. At ayun mapagpalaan dito t-shirt mo ta. Ag sukat kanto mo dun. Ag long dress ka. Naka-Filipiniana kanto kasi Independence Day itatangal daw. Okay, itatana gandawin nga rin guys. Pagkantahin tayo mga regili admins tayo. Ayan, dito may isa nga balse. Ala, balse ka no. Ala po, dito Uy, ko di, pa na ko. papanam. Ay, Joe, makati Joe, pabanam. O, di ba? Kita nyo, dito pagkukatayin eh. Kitamdaman ko, isi di araw na, hangad na kois, hangad dita. Wait lang. Yan lang eh. Yan tanong ko kois. Eta. Kailangan dito, number 1. Sa pagkantahin naman, hindi kita admins tayo. Ha? Adang yung ikokok pala ano ko. Alright! O, sumal tayo O, nasingit na abot Napalawlawan tiroon Paglemengan di alibot Lukas ka agumungsod O tilapia apigaran Naimas apuluta Tauray di masiksikan Di kan bugbuguan Alunusen lata Nu awan ni asawa Isuklat mun katugangam Ta isuti bangbakan Tay taraken nakawitan Lumadik katugangam Iipag mo pang padasal Barbaring na dumdungo Apangaywan Sumal kay bye! Una Alay kini yung basilan Kas nakaligbabatay Alaman yung papakan yung matatangar Di kini binaksalan-salin drills Yahoo! Alay pakat yun Di binaksala yun O
nasingit nga apod napalawlawan tirood paglemengan ni alipon dukas ka agumungson o tilapia apigaran naimas apulutan tauray kimasiksikan kin ikan bukbukuan alunusan latan nu awan ni asawa isulat mun katuganam ta isuti magbakan tay tarake nakawikan lumadit katuganam iipag-upang padasang barbareng na dumdungo apangaywan du awan ni asawa isublat mun katuganam ta isudi magbakan tay taraken nakawitan lumadit katuganam iipag-upang padasang barbareng na dumdungo apangaywan. Ala, nagpapatay kayo ba? Alright! Alright, another balse. Ayan, kantay ka na kita yung admin sa'yo. Okay? Okay, sa katarun. Kantay bilang tarun din. Isema pagkabiyakan Amuburay da ito'y matag Ket isut makaagas Mangiliwato'y kaungga Isema duti sa wena Ada isema makakura Ada isema rayawen na ka Ken isema magustuken ka Uray damin kanya karigan Uray pa'y luwag dupong tutak Uray pa'y luwag mas pasundudak Nues kan nakrik nagmapagmayan Isem, isem, umisem ka man ko Naulawag ang man to'y barukong ko Kay isem mo, isot lang